yma a dyma fy mhrosiect yr wythnos am yr Almaen, neu Germany, neu Deutschland. Prif ddinas yr Almaen yw Berlin. Waw! Mae yna 83,149,300 o bobl yn yr Almaen. Waw, hynna'n llwyth. Pobl enwog yw hein, sef Jordan Wolfgang von Goethe, Albert Einstein, Ludwig van Beethoven ac llawer mwy. Iaith nhw yw Almaeneg. Halo, fi get? Adian nhw yw euro ac dyma yr symbol. Y tywydd wan. Maen nhw yn cael 4 tymor fel ni, sef Gwanwyn, Haf, Hydref a Gaeaf. Pan mae yn yr Gaeaf, mae'n hwyr. Ac yn yr Haf, mae'n haul braf, ac weithiau mae'n drost fwy na 30 Celsius. Dyma vapor Almaen. Rydyn ni wedi dod bod nesyn, ond gyntaf rydyn ni wedi mynd yn car i Manceinion, hedfan i Düsseldorf yn fama. Ac mae Düsseldorf ac Essen yn yr gorllewin. Rydw i wedi rhoi seren ar Düsseldorf ar y map. Ydych chi'n weld y seren bach na yna? Dyma bewn sydd ar ganfod ar y map. Gan edrych ar y map. Mae Hamburg yn y gogledd, mae Dresden yn y dwyrain, mae Alps yn y de, ac mae Düsseldorf yn y gorllewin. Dyma 8 gwlad sydd yn ffeinio ar Almaen: France, Luxembourg, Belgium, Netherlands, Denmark, Poland, Czech Republic ac Austria. Dyma nhw yn fama: France, Luxembourg, Belgium, Netherlands, Denmark, Poland, Czech Republic a Austria. Rydw i am ddweud chydig bach am 2 pobl sydd yn enwog yn yr Almaen. Ludwig van Beethoven. Cafodd Ludwig ei fedyddio ar Rhagfyr 1770 yn Bonn, Almaen. Cyfansoddwr enwog oedd Ludwig. Roedd Ludwig yn arbenigwr am chwarae y piano. Cyfansoddiant enwogaf Ludwig oedd Fifth Symphony. Farwodd Ludwig yn Vienna, Austria ar 26 o Fawrth 1827. Ydych chi'n weld fi a Cela gyda model Lego Albert Einstein yn Legoland Discovery Oberhausen? Cafodd Albert ei eni ar yr 14 o Fawrth 1879. Cafodd ei eni mewn dref o'r enw Ulm yn de yr Almaen. Gwyddonwr oedd Albert Einstein. Albert Einstein wnaeth dyfeisio'r fformula enwog E equals mc². Yn 1921 enillodd Albert Einstein yr Nobel Prize am y ffiseg. Rwan rydw i am cyfri'n Almaeneg iddo chi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dyna faint oedd fi. 8, 9, 10, 11. Ymlaen i'r dyddiau wythnos. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Edrychwch ar y fi yn mwynhau bwydydd newydd o bob math yn yr Almaen. Roeddwn ni wrth fy modd i gael y cig o ddwyr amser brecwast. A'r pretzel i frecwast hefyd. I de breakfast mit pommes neu schnitzel mit pommes. Roedd y pitsa anferth yn fendigedig hefyd. Dwi eisiau mynd yn ôl i'r Almaen. Edrychwch ar y comic Almaen rydw i wedi gwneud. Mae olaf iawn gwneud sioe iddo chi nawr. And action! Hallo, ich bin Lily. Hallo Lily, mein Name ist Sarah. Wie geht's? Gut, danke. Wie geht's? Wunderbar, danke. Ich bin 9. Jahre. Wie alt bist du? Ich bin 9. Jahre. Wie alt bist du? Ich bin 9. Jahre. Wie alt bist du? Ich bin 7. Jahre. Bis bald. Ja, bis bald. Auf Wiedersehen. Tschüss. Y diwedd, gobeithio wnaethoch chi mwynhau. Tschüss.